Ukanti ngoku sitsiba bunkawu eKliptown eSoweto apha eRhawutini apho enye intatheli yethu uChriselda lo ikhoyo kwimintyangampo yemigca abantu bekhangela izintoyinto abazifunayo kwiivenkile ezisindileyo kwizembe lokonakaliswa. Masikwankele kwiindaba zethu emininje usixelele kuqhubeka ntoni apho. Ngelixa izixholo-xholo nokuzithathela impahla kwehlile eRhawutini, aqalile amaphulo ogutyula kwiimalls ezininzi apha eRhawutini. Iziphumo ke zezi zixholo-xholo ziyavakala ebantwini njengoko sibona apha emva kwam imigca emide abantu befuna izinto kwiivenkile ezingamoshakalanga. Abanye abahlali ke bathi ziyure befole emigceni apha suke sithethe nabanye babo ke ngoku nje bubona imigca emide abantu befolele kuyabanda nokubanda apha eGoli. Masike sithetha notata okokuqala. Tata, siyabulela kakhulu, siyamkela kwiindaba zesiXhosa. Niziva kanjani baba? Siyabona nokuthi ilayini le hayi noko iyatsala, kudala nimile nikhangela indawo zokuthenga ukutya. Yona, it really shows good then we have created this thing for ourselves. Then mangathi uyabheka manje we are suffering. Nini simile queue in order just to go siyongena ey'toro sithenge ishem. So this thing is totally unacceptable. So and then there is no one to be blamed. We have to blame ourselves mangathi uyabheka because of lento lenqalo yithi. So then now we need to feel this pain, and then which is then abanye abantu sifela into besingayazi, because mangathi uyabheka right now I have to go to my queue just to go ngiyothenga, whereas before bekune access ukuthi ngathi any stores, but mangathi uyabheka some of the stores there is no access ukuthi ngihamba siyothenga khona because they've been vandalized, so akusathengiswa lapho. Yeah, udala nifolele bhuti, siyabonga kakhulu. Masike size ke kutata, yabona uthi lisa bahamba nabantwana kuyabanda bakhangela indawo zokuthenga. Tata, kudala umile, kudala ndikujongile uhamba nonkosikazi uhamba nabantwana kunzima. Nabulela msasazi. Ingxaki apha msasazi simile apha emgceni iiyure ezintathu apha. Ezinye iivenkile zisavaliwe, phaa eBox akusavaliwe, phaa eShoprite igqekeziwe iShoprite. Bathathile impahla yonke phaa eShoprite. So silapha ke ngoku sichaphazekile, sibuhlungu ke ngoku manje kumele sime imilayini emigceni. Simele ukuthi sikwazi ukuthi abashushu abantu baseyitoro phaya abamabhizinisi bayanqaba ukuthi singene sonke ngenani eligcwele. So bafuna nje singene nje ngapha eshop nje maybe abantu abalishumi phela ukuthi bazokwazi ukuthenga, ngoba basathembi ukuba masingene sibaninzi singenzeka ukuthi bayiqale lento le eyenzekileyo emalangeni amathatha adlulileyo. Ngiyabulela msakazi. Njeba sekwehlile ke ngoku ngathi noko kuyahambe kapha eSoweto. Into leni ibonayo mhlawumbi ekumele ukuthi iqala ilungiswe, ngoba iimalls zimoshakele ne-ATM indawo zotsala imali kunzima, ingathi kofuneka niyotsala imali kwezinye indawo ngoku. Ndiyabulela msasazi. Umbuzo wakho omhle nje uthanda msasazi. Ingxaki endiyibonileyo mna ndingumhlali walapha eSoweto ukuba ukuthi irhulumente iyathandabuza, iyaphuza ukuthi ba isondele ebantwini ibaphe imisebenzi. Awungathi uthatha ukujonga ke sisi apha msasazi, amapolisa azange abe maninzi ngenxa ukuthi bayashoda amapolisa. Bafuna ukuthi manje bathi baze phaya ku-youth bake baqashe i-youth yonke le yethu abahlali bakwazi ukuthola ke imisebenzi, bongeza amapolisa imisebenzi, bangabahlali ezi-ofisini, bangayehli ukuthi ngoba abantu babafuna imisebenzi bona abahleli ezi-ofisini. Abantu abazizi izimvu zabantu, ngoba abantu abaqala bathi bafuna imisebenzi bona bayaphuza ukuyehla baze apha endaweni apha to the ground bapha abantu imisebenzi. Yiyo-ke ingxaki evelile ke endiyibonileyo mina ndingumhlali. Siyabulela enkosi kakhulu tata. Inkosi msasazi. Besizama mhlambi singathetha nomama mhlambi sike sive kubo, mhlambi mama ungafuna usondela kancinci. Ndiyanibona uba kudala nimile apha elayinini nizothenga ukutya, nikhangela inyama, nize apha kule butchery ekhoyo apha. Niyibona njani yonke le nto? Ndibona nale layini seyinde kakhulu ngoku mama. Anivumelekanga ukuthi ningene esitolo nibaninzi because bayoyika kaloku oosomashishini bamhlambi basenobuya ke ngoku abantu begqekeza apha. Ibhlungu lento esiyibonayo ngoba mina nje ngila eKliptown ngihlala emndeni. Akuna next le mndeni, akuna zinto, akuna next. Sihamba silokho esikhangela asinamali, asinalutho. Ibhlungu kabi lento le ngoba abantu abahluphekile manje yithi. Thina singenzanga lutho. Besihlelele nje singazi lutho, asazi nokuthi kahle lento iqale ubani kwenzakalani. Angazi ukuthi ke lo muntu lo ufila kanjani manje ngoba yithi futhi abantu abamnyama esihluphekayo. Siyabulela kakhulu mama.
uyabeva ke abahlala balapha eKliptown Lisa noko ke ingathi basezawuhlupheka uphosele kuwe studio. Sibulele kwintatheli yethu uChriselda esasazela eKliptown eSoweto eRhawutini.